from the fragrant breezes of their true, let a breath pass over me. O my goal, and into the heights of the paradise of their reality, let me gain admission. O my adored one, to the melodies of the one suffering me to hardness. O my maker, within the garden of thy immortality, before thy countenance, let me abide forever. O thou who art merciful unto me, upon the seat of the glorious death. Thou who art my God, potent art thou to do what pleaseth thee. Thou art verily the most exalted.
malanga. Mori mau ile soifuanga. Soifuanga o mua ngei ya halo mfangau wa kawa. Lo kani mai anga o ngaleisha bangoa. Wa'u fo'i e pele e toe ina. O se tamā whainga luenga ma le mālosi. A o whainga luenga o ia i le ba'a. O ina sa ala mai ai le tele o manuia e tausi ai mātou ma le ainga. A o i aso e sawa i tua e asi mātou o te fia tele. Aua o lona moenga e moe ai. E pae ai siliva, tupe, o walu lea, na nā i lalo pūmaa, whaatau ai lau pangeke i le aonga. A le lava le mātou whaasoa, ua savali, e a le poka e piriaki, e mautinoa lava, e sau ma le mālo tupe. E manumia o na lima, i so se mea e alu ai. O se tamai, ta le nia, i le kapiano, ki kala, pese, fusu, whaitala maalie. E le tau whaamasa nia o ia i so se tangata, e la lata uma ai le tele o tamaiti. A awatua mātou pusa i Samoa, e mana o lava mātou tamaa, e tusi whaamata te tele i ailo na ingoa atua. O tawa IEREMIA, e wha o sala ma tautia. Dad, o lau tusi whaamawai a te i mātou uma o lau whanau. Ua mātou i loa ai, ua lewa na sauni uni i lau malanga i le lana. E moni ai le upo le tusi pa ia, pai la aunga e fitu, fwai upo e wha. Whaapea, o le loto o le tangata poto, ua iailea i le fale o le whaanoa noa. Ai o le loto e vale lea, ua iailea i le fale o iaile oli. Dad, ua e alu fi le mu ma le fia. E le ngalo oe i o mātou loto. O ani o se o so ule ava, i te taha mafutanga, wha mole, wha maangalo mai a tea. Ua o misia oe, pe a o walu atu, Samoa, e te le nofo li lei, ta pena hina o mea ai o te fia hai. Ua leto langona lo leo, e te pautua mai ai a te au. Vau, wha le lei tua. A umale vai yaso tele ibili atu. Ua e tu fasili. Pe e se aha ua o le to ibili atu wahe. Dad, o loa lofa wha maoni e te au. Ele ngalo lea i e te au. Ua ola o ngā luenga le lei te tonu o le tātou a inga. Dad, ua le to i eisi. E whaapine au roina lau whanau i ngā luenga le lei. A e nofo mai aia i runga. Po o ai lea ua pine auro. I le whainga o lo wasu. Manuia tele lau malanga. Te whaamanuia atu. Lo waso whanau. Ma le aso sao tamā. Alo whaanga mo e le tamā pele ina. Vau matua. Kielu mangeka, ka mam file, ma grace, ai fia usuina atu le mātou pese lea, e wha uma tuaila o mori mau.
We read of a place that's called heaven. It's made for the pure and the free. These truths in God's word He has given. How beautiful heaven must be. The angels so sweetly are singing. Betrayals and failures destroyed. All pain and all suffering forgotten, and no tears will be turned into joy. How beautiful heaven must be. Sweet home of the happy and free. Their heaven of rest for the weary. How beautiful heaven must be. Sofa soifua papa manuia lo malanga. Talo falava. Our grandfather kept a garden of the heart. He planted all the good things that gave our lives the start. Thank you for giving me a book of healing prayer, and thank you for giving me 2 older brothers. I'll treasure the memories we had when you came to New Zealand. Manuia, Lau, Malanga, Halofa, Atu, Mo'oi. Moi whatalo whatu i te whea ngolo i Samoa, o maa i ngolo i maua mai le nemo i mak. Ngā o samasoni i unia, ngara te whae tu sine mo i mapupu i maa whaktanga mai te mapeleina. Hewe le na nau i mutia i saulo o lofa wha maunga te mātou, na whanau te maa. Ia, sai whawhaulele ang whamali, mali mātou i o pao. A wā so whanata, ia maisero mātou sawa le mui so i si tai. Wā sao mā tatou mafutai, ia i te lei kata malai lava i so i si mea tatou mafutanga. A taila ta mā mua so la tau singa. Sai ta pena lau wa ai mai la aman mania tam whainga. Sai ta pena whawhawhina tō anga so tai aman ia. A tai te ta mā mua lo tali mana. A mia oe oe le te kukole i tana tau le mei langa. Ia mania malanga, ia mausa o wha mauri langa. Ta rofa o au ele grandson matua so mātou ta mapele ina o tau. O sta mai anga le, to yami malu, whawhautua ia te mātou ia so uma. A wase mātou lumana i manuia, ma ia vea mā ua,
mātou ni whetu pula tā lai tā le whatutuanga pahaula. Mai mau ia mātou le alofa mat whawhani o sta mawhangarunga tāo na winga. Taimi uma mātou mafuta masiau tamā. I le vivingi moa o whanu runa taita e whoro na tua. O te mantua taimi o mātou o te mantua taimi. Au mātou tuputupu ai. Au mātou whiawhia moi masi o mātou tamā. Ma te whiawhia whaongorongo tal whanono ia piri mamo. O se toia ina songa a wasiru mana i manuia o mātou a inga. O se toia ina tali nie fusu poka maarie piriaki whai a onga siri totono se o mātou a inga. Whamatalango whanono maisi mea e tali nie se o mātou tamā. O se tamātau tua whamaon, whatutuanga paula i lona sue tūra i matala. Tawa si o mātou tamā pereina. Whaftai iau ngā ruenga. O tau singa o mātou le whanau. E te ngarue iau ma pōsu e ina o se leni. Iau ani mātou whiawhi ai ma whiawhi imi. Whaftai ro wanga lei, malo alofa ia te a. Lea ua o maua ai manuia. Mau i roa ai le nea tunu o New Zealand. Manuia ra malanga papa. Alofa anga mo oe i le uma. Awe, ua maari liu toa, ua mawai a penga o tawa. I le swafa manu maa lo o le tātou tapa au sili o le langi. O te whātalo whātuai pa ia, mani mamalu, o mwhai on tātou poto mai i ne nei, yaso, tātou te mori mawina, i toi sau ningo si o mātou ta māpeleina. Whamarulu at foi, ia o tōtū langa totofi, ma hao tō tūlanga whālupe, o le a leo o ia se whamataranga leo ana vai vai. Awa o Samoa o uma ko whi ko wha ma makofa le la au ngai pulo. O pupula ma ngā lafu o mana ola. O mā karakara fo i o ngā vei. Nunu atu ia o tō paia ma o tō mamalu. O ao Pasifika o ao lana ono o le whanau a tawa IEREMIA mane tina ia whau. E tele mea o te whia moni mau iai, e winga si o mātou mawhitanga ma si o mātou tamā, ai o te manu le taimi. Ai o i lea, o le au tamwhai e wha leo, se moni mau pupu, i le mātou mawhitanga ma si o tamā. O si o mātou tamā, o se tamā e ngā malu, loto mawalalo, wha mahangalo, ma o se tamā e loto alofa. O le wingo na tala o se tamā e loto alofa. I lo tuputupu ani to tonu o si o mātou aina. E toa tele i mātou sana nofo ma onga ai nei si senga. O se whainu mena o mātou sa onga e tusa ma se furu wono mana tupu aina o si o mātou tamā. Lava na whainga ruenga a wale wha onga ina i mātou. I taimi umai mai lava mai ai nana ngaruenga. O te mai tawa lava e sau matanga siliva o na awelea si o mātou tina e wha soa a wapa mātou pāsese more vai yaso. Po le ale tō teleo i mātou, sa le wha fiti ele tau singa le tamā, a wase no mana i manuia mo i mātou. E le alofa wha pito si o mātou tamā na olana ia wha nau. E alofa ai. E te tusa umata maiti i le tau singa si o mātou tamā, e le wha pito manu i a tasi. O se tamā e ngā lue i taimi uma, o te silafia, o lea whato a mālo lolo na tino, ina ua wha mana waina e lea tua na ngā luenga. Tele o taimi lu ngāna lo ma le tina, o le ainga, i le mea lea o le tapaa, ma le so na tau mawha. Ai pauala na tali i si o mātou tina, e le leia le wala au mai o te tamā le langi, a o la e maa ona le manawa, se tulou. O ia na te whamaruina le sami pe a sou,
ia mionga mātou le whanau. Or in English, he's a peacemaker in our family. Tele o taimi mātou te whaarong te kāi, ai sa ia whaamangalo, ma sa ia whaangalo fo. Sa ia a wao e fo I mātou ini a inga le lei, lea la ua mātou pale ai nei. O inga ia o si o mātou tama, te a ngalo ea a whea. O tu lota whaatai I le atua, ua avea mātou o lana whanau, ua mātou a ai, whiinu, ma mātou manuia, ona o lana tau singa, ia I mātou. Sa ia sautia I le ala, timu ia, la ina, ona o tama whai, ia ola manuia lana whanau. Dad, o le tātana ngana muni lava, o lo waso whanau, sa o wa aia lo fia ina ua o whai atu, mātou te malanga atu, Ele Kirismasi, se I o atu si o atari I ate oi, mani lo matua, ai pangalea, ua le tau lau ua wha moi. Ua wha mana vaina le atua au manuenga. Dad, whaatai ia wa o inga, whautuanga, a wā so rumana I manuia. You have taught me a lesson that I will treasure forever. A Yesu se tu sai matatu mafutanga. Dad, alo whawhama ngalolo watari e vai. Ayu I lea, sauia ina alu, ia manuia na malanga. Ia maua sono fuanga tu mau I le langi, tātou whiroai I se taimi o luma. Mumoni atolo whanga si o mātou tamā ia taitunga taito, ma whaafitai taito ma le nofo a alu. Alo whaanga mo oe le uma, mai a au, ma le whanau. We love you, Dad. Rest in peace. Whaafitai. Fanua, la matasi.